Helo, Anna Mackenzie dwi un o'r ddygion iau yn Ysbyty Gwynedd. Dwi'n byw yn Llanfair Fechan a hyn o bryd ac yn reithiol dwi'n dod o Fanceinion. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers y dechrau o'r pandemig, gan ddefnyddio'r apps ar fy ffôn, enghraifft Say Something in Welsh a Duolingo, ac hefyd clynedd eshi ar y cwrs reithiol gan Mount Gwytheiren. Am gwaith, dwi'n hyfforddus i bod methu teulu, ond a hyn o bryd dwi'n gweithio yn yr adran A&E. Dwi'n defnyddio fy Gymraeg bob dydd yn y gwaith efo'r cleifion a'r staff. Dwi'n defnyddio Cymraeg allan o barch iddyn nhw a'r wlad dwi'n byw yn ddi rwan. Diolch yn fawr iawn i chi. Helo, Charles Conway ydw i. Dwi'n dod o Wolverhampton, ond byw yn Wrecsam rwan. Dwi'n gweithio yn yr adran llinellau cymwrth yn Wrecsam, siarad i phobl ledled Cymru am pethau fel iechyd meddwl, cyffuriau, alcohol a dementia. Fy naeth Cymraeg fi yn decroedd pan oedd hi'n 14 oed. Symudais i efo teulu i'r Bala. Dechreuodd fi yn yr ysgol dwyieithog, heb syniad beth sy'n digwydd hanner amser. Pan oedd hi'n 18 oed, symudais i yn ôl i Lloegr am waith, a collais i Cymraeg. Rwan dwi'n yn ôl yn Cymru, a dwi'n meddwl mae'n bwysig iawn i dysgu Cymraeg eto, achos y pobl sy'n defnyddio y gwasanaeth ni yn siarad am pethau anodd a phersonol, a mae'n bwysig ei gallu defnyddio Cymraeg. Nes i wersi gyda Beth, tiwtor Cymraeg, Betsi Cadwaladr, a diolch yn fawr iawn am yr enwebiad. Mae Nwylan yn y Iechyd dwi ac rwy'n psychotherapydd celf yn yr uned hergest yn Ysbyty Gwynedd. Dwi'n gweithio yn maes iechyd meddwl oedolion ac yn cynnig sesiynau yn Gymraeg ac yn Saesneg ac fel arfer yn rhedeg grwpiau yn ddwyieithog. Dwi'n dod o Canada amreiddiol ac dwi wedi dysgu Cymraeg yn fuan ar ôl dod i Gymru. Dwi wedi mwynhau cwrsia wypan ac fy amser yna gwrthein. Mae siarad Cymraeg gyda fy nheulu, ffrindiau ac yn y cymuned wedi fy helpu ddatblygu fy ngeirfa a hyder. Mae dysgu Cymraeg wedi rhoi cyfle i mi adeiladu perthynas ddyfnach gyda phobl yn fy nghymuned a wedi bod yn brofiad werth chweil. Dwi'n ddiolchgar fy mod yn gallu defnyddio Cymraeg yn y gwaith hefyd. Mae'n bwysig cynnwys y Gymraeg yn weithio'n greadigol gyda theimladau sensitif a chymleth. Dwi'n gobeithio fy sgiliau Cymraeg wedi gwella fy neartwriaeth o iaith a hunaniaeth a'i lle mewn iechyd meddwl. Dwi'n byw yn Wrecsam a dwi'n gweithio yn Ysbyty Milo fel swyddog gwybodaeth hefyd. Dwi'n dod o Ramsgate yn Kent yn reiddiol. Yn 2018 penderfynais i dechrau cwrs Cymraeg mynediad. Ers hynny, dwi wedi parhau efo tiwtor Betsi Cadwaladr. Dwi'n mynychu cinio cydbran bob bythefnos ac y llynedd mi ges i profiad wych yn Nant Gwrthein a cwrs canolradd rhithiol. Hefyd, dwi wedi darganfod cysylltiad newydd efo diwylliant Cymraeg. Dwi wedi darllen llyfrau Cymraeg am y tro cyntaf ac dwi'n hoffi gwrando ar gerddoriaeth Cymraeg yn aml hefyd. Diolch yn fawr iawn am yr enwebiad. Diolch yn fawr. Michelle Matthews dwi'n byw yn Iseth
Dwi'n gweithio fel gweinyddydd radioleg yn Ysbyty Glenclwyd. Symudais i Gymru o Rochdale yn 2016. Ro'n i'n meddwl mae'n pwysig iawn i defnyddio iaith y wlad, felly dechreuais i ddysgu Cymraeg yn 2016 yn y mis Medi efo Popeth Cymraeg. Yn 2019, dechreuais i ddysgu Cymraeg efo tutor Betsi. Dwi'n lwcus iawn, dwi wedi bod i Nant Gwrthein dwywaith, lle bendigedig. Dwi'n lwcus, dwi wedi mynychu cwrs rithiol efo Nant hefyd. Mae'n teimlo ffantastig i deall a defnyddio'r iaith a i gael fy enwebu.